Oke. Doton. Ya, boy ma agak tusan. Asamu akabaneroy akan natutuat tadi sodo amang patita. Ya, oke. Akai nata boy ma ibu dinami. Ya, doton. Atas nama keluarga besar Partogabe Kota Batam di sono yang kerap dohot kita. Ketua Umum Partogabe Kota Batam, Ketua Dewan Adat Partogabe Kota Batam, Suang Songoni Dewan Penasehat Paniroy, Suang Songoni Sudirap Ketua Sektor-sektor Partogabe Kota Batam. Dohoton upasa tamima Tuhan Mamang Dewan Adat nalaho manguluhon dohot nalaho macalo dua di godang di Ubolotno di Bagasas Sadarion pinasa matuamang. Jadi mulai tema di Tasalutna ada orang sotaulahun ulah tak ngahirasi kok behita amangina adong dope hira-hira nanan sipai mortam songon pelindung mandapoti ma nasi date. Jadi mulai ate godang malabuk musuma hita basa proata tutuhata partengka basa siala asidot holong ni rohana boy hitana mangulahon ulauta di Bagasas Sadarion asa donon nami matudusoni do hatasi tua-tua tangat do boton ujungna jari-jari 10 jari-jari marsigat jari jong-jong hami dison poparan niyo punami togari tonang naong gabi asa jumolo hami marsatadi satabi madihamu aka amatar raja satabi ma mangdihamu aka inata namoragabi satabi diaka naliat nalulog amang padenami Itu bang. nunga mangaradihamu Gabi bang ngaradihan. mau liate madihamu amang padenami ia patok tinggi ulauta di Bagasan Narion Ido namarayahon ulang tahun tumuan nina poso ala martaba di basa-basa hon tuakta setahun gajang ni umur ni pumuan nina poso nami dohot pesta godang nina poso tahun 2022 jong-jong dohami di son dohot akan nahupan sangapi hami yang akon nami panitia pesta Partogabes Kota Batam BPH Partogabes Kota Batam doon aka amat tanahu parsangapi hami paniroy ni naposo suang soninang aka pengurus sektor-sektor Kota Batam tarlumobi madohok amang pimpinan nami pimpinan BPH Partogabes Kota Batam suang soninahu parsangapi hami pimpinan doon anggota Dewan Penasehat tarlumobi madihami pimpinan Dewan Adat amang padenami patarias namalo nang makir bakot tangan mahami pagali gunting adorang sohu jalo hami godang nau bartusi adong dohu parade hami ima pinggan nahot marisihon boras sipir mitoti debat tiar sirata bulung dohot ringgit namar mata natinopani pamaretapta nama dok asa hot matutu pasu-pasu siap tuhatta di ulauta di Bagasas Sadarion seroma akan naulina denggan damina siap tuhattai di namang ulahon-ulauta di Bagasan Sadarion saya tidak pada maka parsalisian suang sonenang akan namaru Solomoni Roha di ulauta di Bagasas Sadarion ia lapangan ni parbuepir asa firma poki-poki baul-baul pas salongan firma to dinami namang ulahonom firmanang tudimuna nuju-nuju manangaka pas samuatan adong do dison muse debat tiar sirara hodong na dituruni dakana bibibina do teina ditolonan do tabona asa sipa sida panaili mai sipa ulak hosa loja asa tiar malakanami tiar manang lakamuna amang padenami adong do muse dison nama risihon hepen ima ringgit sitio suara nati dokpani pamaretopta asa soni do hatani upasa masih do nami moloni suang emen hasong gopan ang baroba moloni ula siulaw marlaba ma akan aloja nuain pe amang padenami nalau pasaton nami
lasmarohamuna majalo gabehok kamuma pasatamuma yang akun nami tu pati perhadapkan. Itu jala horas majala gabe dihamu subulan kami mengatakas itu pisong lain di jaluhan hingga sakti pinahot hot dirasa isina asa diwa sige batik isobo kang salah iba malise mengatakas binoto asa dihamu rasa subuk nabi asa dia malakna dia mau na dia menghatana dia malukna takasma rasa makatasa Maulia tema di hamu amang padenami. Songon nang hupa karya sok kamu, songon nang hupa karya sok kami. Ia ulaut tadi bagasas sadereon dina mangka lasot do ulaut ima sialan nang martaba umur ni pumuan na posonami sialani di hamu amang padenami. Nunga huala sok kami nasukut marhite-hite pertaniangan. Sonima siakup na songon na hudul sidongan na songon na mardalan buti ma dihamu amang padenami. Gabi matu jalah horas berita siroha dohape anggo udah sadarion ope dihamu suku ulun nami gagas so pangerbang tangan pangel gotik kita takas do jalo benon nami ima bodang sepitu lidi bodang na 10 orang dalat tamay mamita tuwa tadi bata asa tu denggan do timadal mulai na muka satu na mangusung yang non kot mahita di ngata asal paluhami jo godang sepitu lidi butima. Jadi taruhan nami molutung asing do pangatisyota aga gabe jala horas. Ada orang so jalo hami tuan ni godang di nama ngalu-alu tua mata debata do tua mata raja do nata suripada batu pahamu ma ama. Gabe jalah horas turut dipe non bersama. Jadi narwaku mangal Fat mamu di dulu mama. Oh itu? Anu peta mangu di. Oke. Marbarita pehami. Isi mau nak kita panitia ramah-ramah tujuh. Asal kau makan rasa itu dulu hari.
Ope raja nami nu masih kok be. Pitau magodangmu ngarabi di kami. Mau lihat emang asa mangaliak manita. Itu baru jajaran dari dulu dan itu. Oke.